Hoyale washichu ya Dave Bald Eagle ebatyapelo. Ona lakhol ya insh wadietu opi ebatyapelo. Ona tsamphak popha utekta o iska el bathumpelo. Cherry Creek Village ki ikhoankata, Cherry Creek ikhoankata, tsaignakel ehani tioble tsogna, utipi hichignonia el bayuhapelo. Cha oyazo tipel bayuhapsnelo. Ona atewa kina Taylor Bald Eagle echiapelo. Ona ha lakhochaje ki ozuha eachaje atapelo. Ona ha inawa kina ish Zola Bald Eagle, White Feather, ethabednyemelo. Ona ha Wachchaskawi echiapelo. Lakhochaje eta. Ocha hel banikel hel mayuhapelo, cha oazo tel bayuhapsnelo. Ona heta ha wichodi heta gluhawa hiuhelo. Ona wa ehani owaya wa ektatowani wa blosni e thokashla wichawa dupapelo. White Bull echiap, Chief White Bull. Thokashila wa ila naku White Feather echiap wa inawa kina ha he atkukuelo. Ohenda asta lila taku le Hoslovaki yuha omaki akapelo. Ona towani wa blosni. Wa blosni kes wana wanietu akemanupa hana kes wa blohilo. Ona ha he bachik ala tohota bachik ala geta tuwa wa uspe yuhaba kieki he thokashila we hidupa, he nostupelo. Ona ha ochiwa he, na ha inawa ki he. Ona inawa he iskowaya oichaki he chalo. Ohetoa hiuda ha owaya wana akemanupa ha owaya el amaipelo. Ehani owak pabeniwa Old Agency, Cheyenne Agency apcha. Hechia waya ekpemapelo. Ohe ha tagadi Thanksgiving vacation ish, Christmas vacation ish, echek yuha ha pig hechasnelo he ha. He ha techia waya kiapelo. O kasak sak ona naku lakholu kia bhantanash i ujajapelo. He ha. Ona to hede lakholi ukiapsnelo. Ok, as tua lakholi hantanash kashkapelo. Wa he ha he olo, waya ki ia kiapelo. Cha lila ota eas na nakhma kilichipelo eas. Eakse chabuna ha. Wa chalakchi ibuluthe eas. Wagli honi eas ektaki ekpemapelo. Cha heta to honi he chamusnelo. Ona ha waya miglusta ha hakichita iblablelo. Wanietu ake basakoyo he ha hakichita iblablelo. Ona ha swaka kawa kichita elo apha. Wa helo apha na wana he swaka kawi chasahida si, he ha, o he ha mani akichita ktiblablelo. O helo apha na wana bitha, Owigwakida ihudiwaki acha kukte hal kichezewa iyalo. He ha kicheze idopahe. Washichiakel World War II apulo. Hohel o apha nahe. Heta ibichichu welo, ibichichu naha 82nd Airborne apcha hel iblalablelo. Heta ash na kiki abeto agiliopsichelo. Ash nupa kiglela okichizel wagiliopsichelo. One ichinupago he makhaguna ewakatkhang ash ataslo weksuisdelo. Matinkta ama istame ash tokeshke we ibaithabna. Nahakchi wanikslo lapcha wazo tekta maipina nimapelo. Ona gilichumapina wahechegela okicheze wambalakelo. 2006 washtelo. Ohecham hehelo wambalakelo na lechia wagilielo. Ohehanta lelo waunhelo. Rea tako tako ke ash iutha waunhelo. Wo ashi ochazi kihui bulutkhina. Na naku kiekia beta giliopsicha. Ash na wapazopelo apkhalo. Ona sungiche kiab naku elo apkhalo. Ona naku yechi kiaka kiake o apkhalo. Ona naku wapazope el washechabolo. 1940 hehanta movie el wapkhalo. Ona wagilina ha sungiche kiap wakwakata obwaina wiamithagile ya atawa elo hechi. Ona hehanta lekchi waunhelo. Wana wani etuikchemna top sam napchung wiang lekchi waunhelo. No kichi chapiki zaptalo. Ona ak ash hechnash wakhaza akeshakwe ichakwichwiapolo. Hena ea kichi chapstitka adopt echapnena o ichakwichwiapolo. Ona lehal hena yuhila, hena yuha ate na ina ea ichiukiapolo. Na nahakchi tiwichukekhlapelo hena. Ea takumni lila wicho ota echamo. Kowa sechamo nesheche na. Tiwa ekta ugilichia ugilipe ekta tipi walak ash. Oma kiapsnicha wiamithak kchi tipi wale ugnama kegle kchi ukakapelo. Ona tueni tukashlapi ekta o kiapsni ash tokashnelo. Taku kiuha ukie ukiglamnapelo. Soka kai chabla na. Wama khashkai chabla na, zitkala chabla, nistakani le chabla hena yuha, na pegle o, na o hiunyapelo. Taya le ukista lelunyakap, ash er le tipigle ukichi chakap chaeche. Takumni el unyakapina, naku umakchi ukiape sa umaki ena una. Ukiya tohal ija ta tanaso pahaki lelaka un ukpauktelo. Ohetsops okigalasupelo. Hona oyate ovle hal washichamu. Nachahe machalo. Cha pakhoa cha nachamakakap cha. Omniche trektrehata wa ihlo. Khoakata. Waziatakia. Tokakhiatakia. Wiokpeatakia. Na akhe winapkhetkia. Ata omoanilo. Ohinia omniche kakap chasna ikta wa ihlo. Ole hal wola khotakhet klusno ajelo. Wana omkhani ape ikhabe chamuelo. Ohetsops ele hal wa oncha wola khota hechela klus wa onelo. Wiamikthakikchi. Wiamikthaki wa shitsi wiak ash. Chate iktala khota wihalo. Tona michinchana ha. Tona ichakwi chiampekena lila opta u. Ona ish oyateglel makhocheglel homne la opta u. Na wotakwe kiksue. Na wotakwe kena ohokilaelo. Echole hal kchita wa welo. Ala kholo wa khowa ipiki na na kuwa la khowa chekta wa ipiki. Lila wiri tash ditka wola khotet kia suta kinajilo. Cha hechole ta kchiwa welo. Ole apetuk na yupia koskala kolel hira. Nena okalak bakia yonka. Wopila thaka hechalo. Ya okichi zekta, okichi zo aphana ha, na iwagalaka. Tohen iwagalaka esnelo. Inila kerwa. Hechan mat atkacha weksi hachistelo. Ya hetsos ele petuki wagalakikitelo. Nogona ke thokata ke wagalakikita hata toksa ke chamuktelo. O, wa hetsos e oegalaka wachielo petako asi.